Tere! Selle ülesande raames siis vaatame, kuidas kaldenurk mõjutab pinget, voolu, võimsust ja siis väärtusi. Selleks vaatame ülesandest ühendusskeemi, et võtame kollase juhtme ja ühendame selle ühe paneeli koormusega. On soovitav selle koormusega nii-öelda keerata maksimumi või miinimum peale ehk siis vasakusse asendisse. Siis võtame sinise juhtme ja ühendame selle umbes niimoodi, nagu skeemil on näidatud. Siis paralleelis ühendame peale päikesepaneeli siis A-miinusega. Ja ühendame siis sinise juhtme A plussi kanaliga. Punase juhtme võtame siis B pluss kanalisse ja ühendame siia vahepealse ühendusse. Ja sinise või mingi muu juhtmega ühendate kokku. Kui on vaja, siis juhtmeid saab ka pikendada omavahel. Nii, ehk siis mis me näeme? Näeme esimest moodulit, mis on seal välja viidud otsad ja näeme siis paralleelselt koormust, takistust. Nii, järgmisena avame, vajutades selle nupule siis plotteri ja siin, nagu me näeme, on vaja natukene seadistada. Ehk siis vajutades parem nupuga Properties'st siin me näeme siis erinevaid parameetreid ja siia saame panna 4 tükki. Ja igal sellel parameetril on oma väärtus. Nii, võtame scale, ehk siis kuidas graafik hakkab välja nägema. Võtame siis esimese parameetri. Miinimum jääb miinimum peale. Maksimum jääb siis, siin on näha, et 4 peale. Ja division on siis 0,5. ehk siis täpsus. Voolu võtame siis maksimumi esialgu, nagu näidatud, 60 milliamprit ja division on siis 5. Võimsust võtame siis samamoodi, ehk siis miinimum 0, maksimum paneme esialgu, nagu on siin määratud, 0,15 ja division on siis 0,3 ja valgustugevus siis maksimum 1300 ja division võtame siis 100 vatti ruutmeetri peale ja vajutame OK. Esialgu võime kõik välja lülitada ja näiteks vajutame rekord, et see asi hakkaks üldse tööle. Võime ka selle nurga natukene paremaks muuta. Ja vaatame siis, kuidas muutub pinge. Mida väiksem siis valgustugevus, seda väiksem pinge. Analoogselt näeme, mida suurem siis valgustugevus, seda suurem vool. Selleks, et tühistada, siis vajutame clear ja nüüd me vaatame, keerame kõik nulli, et siis 0,0 asend. Vajutame clear ja siis me vaatame 2 parameetrit. Alumine ehk siis X telg
on valgustugevus ja Y-telg esialgu vaatame siis ainult pinget. Ja kui mingi hetk hakkab suurenema, nii, saavutas oma väärtuse. Siin siis vaatame voolu, mida väiksem valgustugevus, seda väiksem vool. Ja ta niimoodi käib. Ehk siis paneme niimoodi paika umbes ja hakkame muutma kaldenurka. Ehk siis valgustugevus iseenesest ei vähenenud, aga kuna kaldenurk ei ole optimaalne, siis vool langeb, kuni ta saavutab oma minimaalse väärtuse. Ja suurendades või parandades kaldenurka, siis vool suureneb, kuni saavutab oma maksimumväärtuse ja siis vähendab. Siin siis samamoodi me näeme, et kui tekib mingisugune vari, siis väärtused lähevad sassi. Nii, vaatame ka võimsust natukene. Ehk siis võimsus suureneb. Mingi hetk ta saavutab oma optimaalse väärtuse ja siis läheb praktiliselt nulli. Suurendades või parandades kaldenurka, siis saavutatakse ka enam-vähem maksimumväärtus, kuni jällegi saavutab oma maksimaalse väärtuse ja läheb tagasi nulli. Nii, ja nüüd panin graafikule kõik väärtused, et oleks korraga näha. Ehk siis päikese suurus väheneb ja läheb praktiliselt nulli. Ehk siis graafikul me näeme seda kollast joont. See on siis valgustugevus. Ja kui päike suureneb, siis saavutab oma maksimumtulemuse. Ja kui kaldenurka hakkame muutma, siis mingi hetk me näeme, kuidas kõik väärtused hakkavad ka vähendama. Ehk siis selle ülesande raames me näeme, kuidas kaldenurk mõjutab üsna palju kõiki parameetreid.